Ok, hi vanlawng pahnih a tlakmi kong he pehpar in hin, hi a tlak hlan deuh fakte ah hin predict a tuahmi an um i, a pakhatnak i UK nu nih a chimmi hna cu hi vanlawng pahnih accident a tong lainak kong kha a rak chim. Mah cucu nihin ni caan ah hi pahnih hi US ram ah van tonmi a si tikah a million million nih an zoh i khuaruahhar ngai thil a si. Cucaah cun hika hmun in kan van share hna. Hi video hi share kai rak tim lo natein atu vanlawng pahnih hitin accident a van can tikah hin mah i an chimmi tete hi van ngai ve dingin khan kan van sawm hna i minung pathum an si i cu minung pathum nih an chimmi te cu 2025 chungah a cang hnga dingmi kong kha chimmi a si i cute cu a dongh tiang van ngai ve tu aw law. Ngai huammi nih ka han Kawl ca in Satan te ka van ṭhu ko i tete hin kan van zoh ṭi hna lai. Hi everyone, I've been away for quite a while, but I do have a couple of predictions for 2025. The first ones that I'm going to start with are to do with aviation. So I have two predictions regarding planes. The first one I get is a commercial plane. There's a lot of people on board and there's a lot of people affected by it. It's basically some sort of surprise attack on a commercial aeroplane. It's like, I keep getting the feeling that it's an inside job, as in that it's someone who is on board and inside the plane, or someone who works for the airline is somehow involved in this, or possibly an airport worker. The second thing that I keep getting from it is that it's a man-made disaster. So it's done intentionally. The plane's actually targeted. It's not some sort of malfunction that happens. The second one is, I keep seeing some sort of small plane, like military or private jet, and it's got a very important couple on board. I feel like one of them is connected somehow to technology, like there's some sort of business tycoon, if you like, and they like a champagne lifestyle. They like the finer things in life, and they like to actually go out partying. I also get this couple have a celebrity-like following, you know, like a big following on social media, quite successful on there. So it would be household names. People would know who they are as soon as they read the headline. I'm not sure which one comes first. I keep feeling as though it's going to be the commercial liner, the passenger plane, that's first, but it could flip. I just see the two of them, so I'm a bit, I don't know which one's first, but I do feel like, you know, possibly the month of February will be one of them at least. I also get some form of food shortages in the first part of the year, and some big news around some sort of health matter. I don't feel as though it's connected to a person. I feel as though there's some sort of news of experiments or tests that have gone quite well in the health industry. It could be with the use of AI, but medical advancements in healthcare. Regarding the UK specifically, by the end of February, there's going to be some disappointing news on the economy, the banking currency and things like that. It's going to be quite disappointing and a bit of a blow to the government. In the government, I also get that there's another resignation coming in the first half of the year. It's a male and it's connected to some sort of scandal. So this male, this politician, there's a scandal I don't know if it's about to be revealed or it's been revealed in the past, but this scandal involves an older male and a younger male in a supporting role, and there's some form of abuse of power that's gone on there, and this male has tried to cover that up, and it gets found out. It comes out and it's all over the news, and that's the resignation that I get coming in the government. I also get that there's going to be news regarding the, I'm going to call it a downgrade, but basically a downgrade in some sort of prisoners, and whether that's they'll go to a lower security prison, whether they'll be released early, there's a sort of another tranche of them, but there's some sort of downgrade in the prison service and detained individuals in the first half of the year. Interestingly enough, I keep getting a coup coming, a military coup in a foreign country, and it's a country that has a royal family, a hot country, warmer weather than we would have in the UK, possibly sort of East, Middle East area, not Saudi or anything like that, slightly further afield, but there's this military coup that comes as quite a surprise for people as well. In terms of the Labour government and Keir Starmer, I do see him resigning before the end of his term, possibly the latter part of 2025, but it's not going to be, you know, anytime soon. It'll be slightly further in the future, but it's not going to be as a result of one single thing that's going to force his resignation. It'll be as though it comes from within the party itself. So I do feel in the next few months there's going to be some sort of attack on him. I don't mean physical, but I mean an attack on his policies. And it's like he feels as though he's been stabbed in the back, because I feel as though that comes from within the Labour Party or civil servants, but within his own circle, there's going to be this attack on his policies and the government. I think in the end, the final nail in the coffin for him will be the Labour Party wants him out and they'll force him into the resignation. But I think there's going to be so many other things along that. So it's going to be to do with the economy, social issues, civil unrest. There's going to be a lot of things going on. Probably more strikes to come in 2025 as well. But there's a lot of things there, and that's why he's forced into a resignation, not just because of one single thing. I also get a resignation from an MP. It's a male, and it's something to do with a younger male, and, you know, this younger male's basically been exploited by someone who he either works for or someone that has a position of power over him. And the MP has tried to sweep it under the carpet or cover it up. And I feel like he could have actually been involved in this as well. But I feel like that's something that's coming for the Labour government this year. I also get that we're going to be seeing in the mainstream news some sort of rescue operation that they're going to be asking for donations for. I haven't done a full reading on that, but I get that there's people asking for donations for this rescue operation. I'll leave that there and do full readings for 2025 on different areas. So, this morning, I get woken up. The Lord wakes me up and he tells Next ah hi nu nih a van chimmi hi cu 2025 chungah food shortage, ti le rawl einak lei kap in chanbaunak a tlung lai timi kong a si. Zeitindah warning peknak ah zeitindah prepare kan i tuah lai timi a chimmi a si. Mah cu van ngai hna usih law. When he tells me to pray, shortly after I fall, I get ready to fall back to sleep. The Lord tells me to get back up because he had a word for me. So I get up, I grab my notebook and my pen, and I'm sitting there waiting. As the Lord starts to talk to me, he tells me to write whatever I hear down. And he told me to share it. And so I'm going to share it and give you whatever instructions the Lord put on my heart. So today is December 29th. I got this message at 5:39 this morning. And the Lord said, "In the minutes ahead, you will find poverty at hand. Many will curse me for the lack in their homes, but I warned them of these things, but they would not incline their ears to my voice. Now they will see and will be greatly grieved. Pursue my voice and seek my face, and I will unveil every mystery in my hand. Do what I say with urgency and readiness, so you will be ready and prepared for what's to come." So what are we talking about? A lot of you may know there are certain prophets out here that have been prophesying about the year to come, 2025. I don't follow a lot of prophets because ain't everybody a prophet. There's probably about two that I follow, and the only reason why I follow them is because what they have prophesied and what the Lord has given them, it has actually came to pass. And these are two different men that don't even work alongside each other. But the word that they get are consistent. It's the same word. God is not confusing. He's consistent. And I've seen these things come to pass. What I know is that when we enter in 2025, there'll be two things that we need to prepare for. Stay prayed up on. There will be a great famine, and there's going to be another plague that's going to come. And what the Lord had told me is he said, "I want you to go buy those big containers, those storage containers that you can get from Walmart. Get those containers and fill them up with perishables, with canned goods. Fill it up with food, fill it up with essential needs like deodorant, body washes, lotions, toothbrush, toothpaste, get paper towels, toilet paper. Get those things and just start stocking up on it. Fill them up and set them off to the side." The reason for it is there's going to be a great food shortage. The stores are going to, like, not have any food because there's going to be, as you may know, there is a trade war that's happening and getting ready to really take effect, which means that, as you know, a lot of China supplies a lot of the United States supplies, like food and all those things that I mentioned. And China is going to pull back from supplying those things from us, which means that we are not going to have a lot of food. We're not going to have a lot of essential things that we use on the daily. And if you don't believe me of these things, it literally talks about this in Revelation. So what am I trying to tell y'all? I think I made it clear. If you don't have a relationship with the Lord, or if you've been straddling the fence a little bit, we are getting ready to enter into a year that is going to show us a lot. Don't be foolish. Don't just sit there and say, "Oh yeah, I heard what she said. But you know, God gonna supply. He got me. He got me," and not do nothing. Like, this is God giving a warning of saying, "Get prepared." It's just like in the days of Noah, when the Lord said that there's going to be a great flood. Just like the Bible, the Bible literally says that in the end times, it'll be like the days of Noah, where the Lord, where Noah was warning the people, there's going to be a great flood, and they did not want to believe him. And then when the flood came, they came running to jump on that big ark to be saved, and it was too late. And so what I'm trying to tell you is adhere and incline your ears to what the Lord is saying. He has given you warning. He's trying to get you prepared. Start preparing. Take the next couple of weeks. I know that you probably can't get two containers and fill them up in one paycheck. Believe me, I can't either. But slowly, I will start to fill my stuff up. I'm gonna be buying stuff and putting them in my containers, and I'm going to start saving. And I just encourage y'all to do the same. So I pray that the Lord will tug on your heart, that the Lord will show you what to do, how to prepare. I encourage you to pray over your house. I encourage you to anoint your house with holy oil on the regular basis to cover your house from any sickness or diseases, and that God will supply all of your needs according to his riches and glory. Starting this month. Okay, hi pa hi cu, yeah, rak ra laimi 2025 chungah zeidah a cang kho timi pawl, cu khua cun vanlawng a tlaknak kong te pawl, cun Trump kong zong tlawmpal a van telh pahmi a um i, biachim hi van ngai tuah hna usih law. You're gonna look on TV, and you're gonna begin to see major pharmaceutical companies begin to be exposed. Many things in government. The Lord spoke to me and told me these drones are connected to China. He told me China is preparing for war. He told me that while everybody is fighting, everybody is watching the war with Israel and the external enemies, he said Israel needs to pay attention to her internal enemies. That there were people in Israel who are seeking to destroy Israel. You shall begin to see corruption exposed amongst preachers, amongst politicians. For a sign to you what I tell you, thus saith the Lord, I'm telling you, if Trump does not humble himself, God is trying to spare Trump from being Nebuchadnezzar. I believe God wants to use him, but he can't let the people make him into a savior. He's not our savior. God is our savior. Amen. Amen. I hope it's not in a man. I hope it's in God. But you're gonna begin to see, I told y'all long time ago, I said, I told y'all planes just gonna start falling out the sky. Every time you look around, a plane is falling out the sky. How many folk know you gotta hear God before you travel now? Are y'all listening to me? Can I talk to you a minute? The Lord said to me, I will create a new awareness of time, for a new beginning will shift things into existence. And I will astonish the world as a new increase is realized for this age of virtual frequency. The Spirit of God spoke to me and says there's gonna be a major chaotic event linked to India. Actually, I heard the Lord say the Hindus are in trouble. Something connected to India is about to take place. And you're gonna begin to see that part of the world experience some kind of tragedy. I see it as clear as day. I heard the Lord say, "Nuclear November." Don't know what that means, but let's pray for our country. The Lord told me that we're going to see one of the worst ice storms in the next couple of weeks hit America. And I saw a major car pile up. And I saw icy weather ahead. And it's gonna be like in the Midwest, Chicago, all up in that area. But I saw a major ice storm coming to that area. I saw the whole world looking at Pennsylvania. Something is gonna happen in Pennsylvania. And I saw the whole world looking at Pennsylvania. Are y'all listening to me? I want us to again pray for Trump, because when I was praying for him, I heard the Lord say, "Backfire." There's a lot of things that happen that if he don't have the right people around him, it's gonna backfire on him. The Lord also told me to tell you, this is the season that he's going to bring Mephibosheth to the table. I say, "What that mean, Lord?" He say, "Tell them the people who have been forgotten are getting ready to eat at the king's table." Tell somebody, "I'm headed to the king's table." The Lord said there will be multiple domestic terror attacks and many school shootings in this next season. There's a major attack coming to a sporting event. I saw everybody playing sports, but I saw an attack come. I also had a vision of a plane running off the runway. So he never got a chance to take off. Maybe the road was so icy, something happened, but this will be on the news, that a plane ran off the runway. And in this next season, you're gonna see a lot of attention on the Clintons. Some kind of sickness, infirmity is gonna come against the Clintons, and you're gonna see them on the news. The Lord spoke to me. It said, what else? We finna see a lot of riots return. The Lord said a sleeping giant will awaken. We're gonna see riots and an enormous amount of protests. I see a subway or a train collision. And I want us to pray. I don't know why, but we finna see something happen with Justin Bieber. I saw him all over the news. Pray for him. Now, y'all know that's a church boy. Amen. He's a church boy, so we gotta pray for him. Pray for India. I saw another major bridge collapse this year. And I'll share with y'all some other stuff. But the Lord said February is gonna be a month of controversy. Hear me by the Spirit. There are some spirits that are after Trump. But the main spirit after him is Leviathan. Leviathan's pride is in his neck. The Bible says that the scales are so tight that no air can get in. That means you're so proud that even God can't reach you. We gotta pray for him. Praying that God send the right people around him to give him the word of the Lord. Because if not, there's an attack against his life and the life of his family. Y'all been hearing me say that for the last couple of days. I'm telling you what I know by the Spirit, that there's an attack on Donald Trump's life. I prophesied this some years ago about another president, and the CIA showed up to my house. The Secret Service showed up to my house. I guess they thought I was gonna do it, but I was just saying what the Lord said. Amen. I'm not gonna hurt the man. I'm just saying what the, I'm serious. Didn't they, Mama? Didn't they? The Secret Service, they showed up. The Secret Service showed up. You remember that? That's right. Secret Service showed up to my house and was asking me, then before they hung up, I said, "Why y'all coming? Why y'all?" And he hung up the phone. Before he hung up, the guy said, "I wanna let you know the government is listening to your prophecies." That's what the man told me, for real. And then this lady walked up to me in a neighborhood. Now, maybe she was crazy, mental, I don't know. But she said, I ain't know the lady from Adam. And she said, "I just spoke to somebody who said something major is gonna happen in America." And the lady came and spoke to me. It's a true story. And she say, "Your name Brian Carn?" I said, "I don't know." Right. Depends on who asking. True. But she said to me, this is what she said. Now, I didn't know this lady from Adam. Maybe she was an angel. I don't know. But she knocked on the door. She said, "You Brian Carn?" I said, "Yeah." She said, "Something major is gonna happen in America." She say, "But the government knows where certain people live, so that when something happen, they gonna come get you to hear what the Lord is saying." I moved out of that house quick. Amen. Ain't come get me. Know what y'all doing? I moved out of that house so quick. Why the fuck would The Simpsons predict something so dark? Just watch this shit. Okay, tunai i minak pa nih a chimmi ah khan thil a biapimi pakhat cu Pennsylvania ah thil pakhat khat a cang lai cu, cu vawleicungpi nih an zoh lai timi kha a si i, nihin ni nizan ah a cangmi cu Washington DC ah vanlawng crash a can hnuah Pennsylvania a van cang colh ṭhan i, Pennsylvania cu state a si i, Pennsylvania state chungah city pakhat a min cu Philadelphia a si. Cu Philadelphia ah cun kha vanlawng a tlami kha van hmuh a si. A hram a thawk i video kan van langhtermi kha. Mah kha kha a chimmi kha a si kho men mi thil a si. Sile next kan van zoh tuah lai i bantuk hi cartoon in prediction an tuahmi tete hi US ram ah cun zoh hmuh pah lengmang a si i, zumh awk zong cu a tlak lem lo, a si natein zeidah bia ai pehparmi tete a si timi te kha van cuanh tuah hna usih. Not tomorrow, maybe never, but it's coming, and soon. Don't worry, kids. The government will help. The government cannot help itself, let alone you. So, to take your minds off your troubles, I propose some kind of games. Either hunger or squid. Hold on, you tell me, didn't Trump just bring this up in his last speech? We need double the energy we currently have in the United States. Can you imagine? They said, "Wow, you're kidding." And I said, "No, no, I'm not kidding. You don't have to hook into the grid, which is old and, you know, could be taken out. If it's taken out, they wouldn't have any electricity." They have slowly been putting it in front of our faces for years, even on some of the biggest stages. A large blackout affecting Donald Trump nih a chimmi kha US ram nih energy double in neih kan hau timi kha a chim. Kha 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 a van chim ṭha sawhmi a si ko natein khan US ram ah hin electric vialte muihnak a tlung kho maw, a van tlung sual te hnga maw timi pehpar he bia an van chimmi ai pehtonhmi kha si. Anih nih cun prophesy a tuahmi zong a si lo. Asinain kha bantuk president in an hmurka in a van chuakmi kha bia sawsawh a si lo. Thil pakhat khat a si khomi a si. Cucaah cun mah kha an bia kha an van pehtonhmi a si. Mah te cu van ngai hna usih. Hika hin hi pa zong nih a van chimmi he van ngai tuah hna usih. Of the United States of America. The unfortunate news is that the threat of such a blackout is very real. Thousands of people sit without electricity. Imagine what that's like. You walk outside, you turn on your phone, there's no signal. You go back inside, you turn on the TV, no signal. You turn on the radio, no power. You turn on the faucet, no water. You turn on the fridge, no refrigeration, your food starts to spoil. You walk outside, cars pile up, no streetlights. In big cities, if you're in New York, LA, San Francisco, Chicago, DC, within 3 to 5 days, the food is gone from the grocery stores. The first few days were desperately trying to evacuate people trapped in elevators, have now left their positions, like many did during Katrina, to protect themselves and their own families. Atu tan ah, atu prophecy an tuahmi, prediction an tuahmi hi ka zumh ngai ruangah ka tuah tinak si loin khan thil cu prepare for the best, prepare for the worst ti si. Cucaah cun zeidah a cang lai timi kha chim khawh a si lo. I a pakhatnak nu kan van ngeihmi kha vanlawng tlaknak kong te pawl a van chim i, vanlawng pahnih khawndennak um lai, zeidah pakhat, zei bantuk dah a cang hmasat lai ti cu ka chim kho lo. Pakhat khat cu a van cang hmasat lai a ti i a chim ning tein khan vanlawng pahnih a tlakmi kha US ram ah van hmuh si. Cu khawh cun vawlei cungah khoika ram ah dah si lai ti a fiang lo. Military coup a um lai timi zong a chim. Cun siangpahrang royal buainak a um lai ti bantuk te zong a chim. Ngandamnak lei pehpar he zong in a chim. Tampi a chimmi a um. I MP an si ah, cozah rianṭuanmi pakhat khat an si ah, cucu an rian in chuah dinhter an si lainak kong tete pawl zong kha a chimmi a um i, cu pawl cu 2025 ah a van cang hnga dingmi pawl kha a van chimmi a si i, cun minak nu nih a van chimmi kha cu kan van theih bantuk in khan 2025 chungah ti le rawl lei in shortage, chambaunak a tlung lai a ti, Pathian nih bia ka pekmi a si a ti. Cucaah cun a chimmi cu Walmart te pawl ah container box ngan pipi khi i cawk in khatak khan thil ei le din kha duhsah duhsah tein i cawk in i khon ding. Atu tein voi khat lo ah tampi kan cawk kho cio lai lo, asinain duhsah duhsah tein i khon ding, i ralring hna usih. timi kha a van chim. China ram zong siseh, food supply pullback an tuah lai i, cu tikah US ram ah ei le din lei kap ah kan har lai. Cucaah cun atu te hin timtuahnak ngei uh timi kha a van chimmi kha a si. Le minak pa zong nih Trump attack a si lainak kong, cun a lung a ṭhumh a hau tinak kong, amah cu US ram savior a si lo, Pathian tu hi kan savior, kan khamhtu a si. A lung a ṭhumh hau tinak kong, mah cucu a lung a ṭhumh lo si ahcun Nebuchadnezzar bantuk in a cungah thil a cang kho ti bantuk pawl a van chimmi, vanlawng tlaknak kong ti bantuk pawl kha a van chimmi kha a si. I mah hihi van post kai timmi a si lo natein khan pakhat nu nih a van chimmi te kha thil pahnih a van can ruangah hin a ra laimi 2025 chungah hin kan zumh pek zumh lo pek ah van ngai, a ngaimi nih ngai hna usih law, ai timlam duhmi nih i timhlamh paoh cu a ṭha a sual lo ti kha ka van langhter duh ruangah khan ka hin sharing kan van tuah duhmi hna a si. A ngaitu nan dihlak cungah kai lawm.